Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Die changes meaning depending on its position with pronunciation and tones. Die plus verb. Permission can allow to. Possibility able to. Die before verb equals can allowed complete. Can you go travel? ได้ไปเที่ยวไหมได้ไปเที่ยวไหม Can you go travel? ได้ไปเที่ยวไหม I got to eat already. ผมได้กินแล้วผมได้กินแล้ว I got to eat already. ผมได้กินแล้ว You can come in. คุณได้เข้ามาได้คุณได้เข้ามาได้ You can come in. คุณได้เข้ามาได้ Can I take photos here? ที่นี่ถ่ายรูปได้ไหมที่นี่ถ่ายรูปได้ไหม Can I take photos here? ที่นี่ถ่ายรูปได้ไหม Can I sit here? นั่งตรงนี้ได้ไหมนั่งตรงนี้ได้ไหม Can I sit here? นั่งตรงนี้ได้ไหม Verb plus. Die. Successfully did something. Managed to do. Verb plus. Die. Equals ability result. I did it. ผมทำได้แล้วผมทำได้แล้ว I did it. ผมทำได้แล้ว Can you speak? พูดได้ไหมพูดได้ไหม Can you speak? พูดได้ไหม Can you eat spicy food? กินเผ็ดได้ไหมกินเผ็ดได้ไหม Can you eat spicy food? กินเผ็ดได้ไหม I can't go. ผมไปไม่ได้ผมไปไม่ได้ I can't go. ผมไปไม่ได้ Can't do it. ทำไม่ได้ทำไม่ได้ Can't do it. ทำไม่ได้ ได้แล้ว Verb plus. Already done, successfully done. ได้แล้ว equals completed plus result. I did it already. ทำได้แล้วทำได้แล้ว I did it already. ทำได้แล้ว I can eat now. I've eaten. ผมกินได้แล้วผมกินได้แล้ว I can eat now. I've eaten. ผมกินได้แล้ว It's fixed now. ซ่อมได้แล้วซ่อมได้แล้ว It's fixed now. ซ่อมได้แล้ว Verb plus. ได้ยัง Have you done it yet? Yang equals yet, not yet. Have you watched this movie? ดูหนังเรื่องนี้ได้ยังดูหนังเรื่องนี้ได้ยัง Have you watched this movie? ดูหนังเรื่องนี้ได้ยัง Finished yet? ทำเสร็จได้ยังทำเสร็จได้ยัง Finished yet? ทำเสร็จได้ยัง Verb plus. ได้อยู่ Still able to, still okay. You equals ongoing still. Still can do it. ยังทำได้อยู่ยังทำได้อยู่ Still can do it. ยังทำได้อยู่ Still usable. ยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่ Still usable. ยังใช้ได้อยู่ Still can go. ยังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ Still can go. ยังไปได้อยู่ Verb plus. ไม่ได้ ไม่ได้ plus verb. Can't speak. พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ Can't speak. พูดไม่ได้ I didn't go. ผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไป I didn't go. ผมไม่ได้ไป You can't take photos here. ที่นี่ถ่ายรูปไม่ได้ ที่นี่ถ่ายรูปไม่ได้ You can't take photos here. ที่นี่ถ่ายรูปไม่ได้ I didn't mean it. ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจ I didn't mean it. ผมไม่ได้ตั้งใจ I can't go today. วันนี้ไปไม่ได้ วันนี้ไปไม่ได้ I can't go today. วันนี้ไปไม่ได้ Die changes meaning depending on its position with pronunciation and tones.